La démagogie est un oiseau diurne qui pousse son cri sous les projecteurs et qui fait son nid dans le creux des urnes pour trouver sa voix chez les électeurs. Entre deux sondages, elle replie ses robes, son costume en or, ses promesses en l'air. Elle couve ses œufs, mais quand on les gobe, leur saveur bizarre vous reste en travers. La démagogie, c'est la clé des songes. Elle ouvre plus grand les portes du ciel. Avec des miracles et de pieux mensonges, elle met la pilule au milieu du miel. Tant pis si plus tard, après le spectacle, le décor s'effondre sur les acteurs. Et si le festin tourne à la débâcle, il y aura demain d'autres spectateurs. La démagogie, c'est plus médiatique, ça traverse mieux le petit écran que les vérités beaucoup trop techniques et les statistiques où l'on perd son temps. C'est vrai que la vie serait bien plus terne sans quelques couleuvres et quelques vessies qu'il nous reste à prendre pour des lanternes dans les accessoires de la panoplie. Sans démagogie. La démagogie, c'est le grand remède, c'est de la pommade sur tous les maux, qui soigne l'image et qui vient en aide au bonimenteur en mal de micro. J'ai tordu le cou à cet oiseau lyre qui chantait beaucoup devant la maison. Je l'ai mis au clou, c'était un vampire dressé 100% pour les élections. La démagogie court après la gloire, elle vole au secours de sa propre vie, cherche à rattraper le cours de l'histoire et se prend les pieds dans tous les tapis. Mais elle se relève et revient plus fort, elle survit toujours à nos utopies. On s'est fait avoir une fois encore, mais c'est la dernière, après c'est fini. La démagogie. Entre père et mari, je suis dans votre amour. Entre vos deux regards, différents mais semblables, installé pour la vie, ma fille qui grandit, devenue femme aussi. Je vous aime, vous aimez si fort, d'être tout à la fois, et la soif et la source. Notre amour, notre labour, c'est m'entraîne avec lui dans vos îles au trésor. Entre père et mari, je suis votre témoin, sourcier de vos chagrins. Quand j'ai séché vos pleurs dans le creux de mes mains, sur vos lignes de cœur, j'ai trouvé mon chemin. Je vous aime, de vous aimer si bien, de vous voir à la fois si belle et si rebelle, insoumise et si douce, les murailles se fondent et les fureurs s'émoussent. Notre père c'est le terre aussi, lorsque vos cœurs se fondent hors du temps du monde, dans cet amour immense, sans oubli, défiance, garde le silence. Vous aime, vous aimer ainsi, sans peur et sans problème, au cœur de l'absolu, sans que jamais ne cesse entre vous deux le flux de sève et de tendresse. Entre père et mari, je vous regarde vivre, heureux parmi les hommes, d'avoir été choisi et par l'une et par l'autre, je n'ai
jamais connu d'amour comme le vôtre. Aussi pur, lié par tant de secrets, de frayeurs partagées. Rien ne pourra jamais démêler les chevaux de vos âmes tressées aux mêmes libertés. Et pourtant, un jour sans rien défaire, dans ce jardin de verre, je suis entré quand même pour vous dire que je vous aime et le faire pour la vie, entre père et mari. Dans sa tête, un poète, un grand érudit, il faisait des vers en cachette. Un beau jour, il n'a plus écrit. Ses parents, l'église et le maître, peu à peu lui ont tout appris. Presque tout, sauf à se connaître, à trouver son bonheur en lui. À vouloir baliser sa route, il découvre de moins en moins les chemins qui s'ouvraient sans doute dans le creux de ses propres mains. Cet enfant grandira quand même et vivra peut-être très vieux, mais sans découvrir le poème qui manquait pour qu'il soit heureux. Cet artiste de la tendresse composait des chansons si vraies que les gens fredonnaient sans cesse. Puis un jour, ils n'ont plus chanté à l'écran pour que les gens l'aiment. Il avait aussi maquillé son talent, son côté bohème, son amour et sa liberté. À vouloir faire entrer son rêve par un tube dans la télé, il en avait perdu la scène et rompu le charme secret. Le chanteur, bien longtemps encore, chantera sans savoir pourquoi. Le public applaudit moins fort ces jolies chansons d'autrefois. Chacun de nous dans son domaine participe selon son cœur à la grande aventure humaine par sa quête vers le bonheur. C'est l'idéal de notre enfance qui nous porte à rêver plus haut, à cultiver nos différences pour bâtir un monde plus beau. Mais si l'on tord et qu'on écrase dans des cases et sur des tableaux tous ceux qui chaînent ou qui dépassent pour qu'ils rentrent dans le troupeau, suffira-t-il pour être un homme d'accepter que notre destin consiste à rentrer dans la norme, à rester sur le droit chemin? Le murmure de l'imaginaire recèle aussi notre avenir, mais si on l'oblige à se taire, que la source vienne à tarir, on verra germer la colère et tous les espoirs dépérir, des bourgeons que tous ces hivers auront préparé à fleurir. La liberté mûrit sans cesse dans les âmes et dans les esprits. Il faut des siècles de tendresse pour en cueillir un jour le fruit. Mais si l'enfant devient poète, il nous offre déjà celui que dans son cœur et dans sa tête, pour toujours, il aura accueilli. Il n'y a qu'un mètre de la fenêtre au pied du lit, tu viens de naître. Sous le soleil qui t'éblouit, elle te regarde et elle sourit. Je crois qu'elle vient de naître aussi. Puis elle t'effleure en laissant déborder sa joie pendant des heures. À regarder bouger tes doigts, parfois elle pleure quand tu t'endors entre ses bras. Dors, dors, Léonore, on t'attendait tellement fort. Dans ton cœur, il y a un trésor bien plus précieux, plus pur que l'or. Dors, dors.